alal khalqi iku bi ijma'il mukmin. Lawal anbiya te pira-pira nabi yaluna iku nyandingi sapa anbiya ing nabi fil fadli ing dalam keutamaan. Wa ba'dhum lan sause para anbiya malaikatun ya malaikat bil fadli kang dene keagungan malaikat desa. Hada utawi iki istam hada. Kaum menute kaum itu fasalu dia tafsir sapa kaum. Fadlu krana gawe urutan klasmen sapa kaum. Ya maksudnya setelah Nabi Muhammad urutannya para nabi. Lalu para nabi ini ada klasmennya. Nah, klasmennya misalnya nabi yang ulul azmi tentu derajatnya lebih tinggi ketimbang yang tidak ulul azmi. Terus nabi yang rakakean tugas tentu di bawah yang kebanyakan tugas. Misalnya kok Nabi Musa mbek Nabi Idris, ya keren Nabi Musa tarunge mbek Firaun apa? Tarunge mbek Firaun. Sementara Nabi Idris mau mlaku dolanan ning swarga, sandale ditinggal ribet. Nabi kok ngono kan gak mungkin Nabi Idris kok nyaingi Nabi Musa. Ini tarung ya Nabi Musa, tarungnya gak tanggung-tanggung mbek wong sing ngaku pangeran kan berat. Terus gejulukan Nabi Musa ya Idris juga meninggal sadal ya. Padahal aku tarung mbek Firaun. Ya kan ribet kan? Nah ya misalnya Nabi Idris itu jadi orang, tapi Nabi Idris itu keramat. Memang tak cerita. Kalau sering mati Nabi Idris itu lucu, mulianya itu lucu. Sajane kena ditiru. Kalau tertarik niru Nabi Idris. Dek niku mulyane iku gara-gara delok srengenge. Srengenge lho, srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek iso muncul buat tinggal turu lho. Gara ta srengenge. Sing nek iso muncul karepe nyinari bumi, jebule buat tinggal. Dadi dekne berak dendam apa? Lek cong tak sinari ben gede aktivitas malah apa? Ngene wong turu esuk ora barokah mergo nyinggung srengenge napa? Wis saiki ngene iki wakaf ning pondok lampu. Bayangan wakaf iku dienggo muto lah. Jebule lampu padha nggo turu. Kira-kira perasaan endi misale. Ngene aku ya sakake kadang mbek srengenge. Ana kula isuk ya melek sing ngirakati secara jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Ini tewampil, wes kepingin, kepinginnya berjasanya wong akeh, boleh ditinggal. Amit-amit. Untung dia rada hak dendam, tugas itu. Enggak cerita itu Nabi Idris itu. Memang Nabi Idris itu nggak mungkin afdal kayak Nabi Musa kan ada meninggal sandal nih swarga kan masih legenda Nabi apa? Nah kali malaikat. Jadi ketemu malaikat Israel. Dia mati rasanya bi. Jadi lucu, karena beda lucu ceritanya orang yang penting. Lucu. Betul Nabi Musa, Nabi siapa? Nabi Musa kan tarung siapa? Oh Nabi Muhammad gak Abu Jahal, baru ikut lah. Nabi terus kan? Mati gue nak terus. Yo enak. Dia jajal aku paten. Lucu kan? Lah Israel iki lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kuwe kan sakake kan melarat jabut nyawane barno ora wis ngono. Malaikat ora iso mikir. Terus piye nek mati? Yo ngene, tapi jajal tok lho. Yo mati. Makane lho. Aku iku pengen mati kan. Ya ben roh swarga kan. Jadi ketemu malaikat. Lek malaikat didono neraka. Tapi ya ben roh ae. Tapi bariku aku terno ning swarga, tapi itu di luar neraka. Yo. Dari itu swarga itu malaikat itu. Aku ben roh swarga. Piye? Yo pengen roh ae wong. Namun dekne kekasih pangeran, piye nabi kan kekasih pangeran. Ditutono iso. Di swarga mau metu. Malaikat protes. Itu perjanjiannya kan liwat tok. Kenapa tidak mau kembali? Oh no ceritanya. Kabeh ning kitab-kitab suci di swarga iku khalidina fiha. Akhirnya dipertemukan Israel ya, Malik, Ridwan. Debat. Lah pangeran itu fair, ora ono zat sebaik pangeran. Akhirnya Gusti pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan 3 malaikat dan nabi itu. Jadi malah aku ceritanya Idris ora ono sing penting, maksudnya ora penting dalam bab dakwah napa? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah. Karena gak pati terkait dadani wong munafik, wong fasik ora apa. Lah ya lekat malaikat pe roh wong swarga kabeh khalidina
mati. Akhirnya ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa in minkum illa waridhuha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho aku wis liwat kono. Dadi dekne ku pinter ora gelem langsung mlebu swarga. Mergo dekne ngerti iki nek liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhirnya dekne Malik, aku kepen roh neraka. Tapi iku ya kok liwatno terus nanti do swarga. Dadi di seberang napa? Malaikat kan sing nguasai neraka ya santai ya tak seberangno santai. Ya panitiane kan. Damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti nglewatin neraka terlalui. Malaikat Israil. Tetapi ke matimu perjanjian iku jajal. Ya jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno. Gak oleh. Paham nggih? Ya cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping. Terus akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai selesai. Ngan buat warofa'na makanan ali. Nah, Nabi Idris saya ning swarga nang iki. Barokah tadi 3 malaikat. Ya cara nabi ku rada ngakal ya. Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah, wong kekasih pangeran yo ora. Mane malah Allah bareng debat ngono terus Allah ngendikan hei para malaikatku kowe kalah debat ambek Iblis. Salam ra ngaji cara kasarane salam ra ngaji. Sampai saiki niku. Mane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ini kita Bapak Idris karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai sekarang. Itu kok biru ya monggo ketemu Israel. Saya aku pakai ini. Bareng ketemu Imam Malik terus ning apa? Malaikat atau Malik. Nang kene wae wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wes akhirnya ya wes. Yang masyhur. Anak ceritane gege malah elek meneh. Ceritane gege malah elek niku kula ora roh kitab e. Mun ora nduk bodho menawa. Jadi Nabi Idris itu kepen roh swarga dituruti pengen. Singkat cerita iki ini nyeblokno sandal boston. Kan iki balekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek ning swarga. Ya wis Idris golek inah engko nak ketemu mesti. Wah, ning digolek ning swarga kan wombok. Dereng kepake Gusti. Siap ketemu ya. Ngandha nanti saiki bare takok. Lah sandal wis ketemu dereng Gusti kula. Akhire ning swarga terus. Mergo barange sing karek turun apa? Mulai ora bodoh niku siap. Ini sekarang baru penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu melibatkan 3 malaikat. Itu dengan malaikat tukang jabutnya. Terus dia hanya aku jabut. Aku benar. Ya contoh lucu. Jajal. Coba, wes barang kamu dud. Lek Malik. Aku beneran rokok. Yo, mungkin. Wes paling enak dadi kekasih pangeran. Malah niku kula niku enak dadi kekasih pangeran. Wis ora tau salah kekasih sing di langit bumi. Aman ae, Pak. Mane kok wali-wali jadab ya aman, wali-wali macam-macam man wali ono tamu iki saya ono wong itu tepar. Paling aman ae napa? Dianggap dhisik. Tapi kok iku garah neraka kabeh. Ya mesti kabeh kan kudu diliwati. Nek roh pojok iki tok lurung kabeh urung tok kono kan. Jadi malaikat Malik nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine engko nek wis liwat sesuai prosedur wa minkum illa waridhuha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Kabeh mesti diliwati. Bareng swarga wis wong malaikat itu. Kalau malaikat Malik enten, lho kok gak metu neh? Ra ono critane swarga metu neh. Nase nek ning swarga ya khalidina. Akhirnya malaikat Ridwan sempat bantah. Lah kok syaratnya mlebu swarga ngliwati neraka. Lho tak kok balik aku liwat. Ya lek liwat. Wes sampe pun janjine mlaku-mlaku. Ya tapi ngono iku jenenge wis liwat. Ya wis akhirnya swarga nganti saiki. Oh bisa ditiru nggih napa? Ya Nabi ini iki kok mbok banding Nabi Musa kan yo ora kelas, no? Madhepi Firaun. Bareng Firaun wis kalah Bani Israel iman tapi mbrengkele gak karuan. Ribet gak? Ribet. Nang cara Nabi Musa ketemu Nabi, "Kowe enak-enakan swarga." Aku ngadepi Firaun.
Nah, itu mulane hadza wa qaumun fasalu id faddalu. Tentu nabi kok Nabi Musa itu derajate sak dhuwure nabi itu. Wa ba'du kullin ba'du kafdalu malaikat sing ketua ya beda malaikat sing ora ketua. Kula waca nggih takdirane bangun. Hadza wa qaumun minal maturidiyah faddalu bainal fariqain al anbiya wal malaika. Faqalu al anbiya afdalu min ru'asail malaika ka Jibril wa Mikail. Wa ru'asaul malaika afdalu min awamil bashar wa hum auliya. Wa haulail auliya min awamil bashar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane nih ketua mbek ketua, misalnya ketuane nabi mbek ketua malaikat, afdal ketuane nabi. Tapi ketuane malaikat ambek wong biasa wali, afdal malaikat. Jadi pokoknya sesuai kelas. Misalnya wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu wal makna wa ba'du kullin al anbiya wal malaika qad yafdulu ba'dahum al akhar faru asaul malaikati tentu afdalu min awamil malaika. Malaikat ketua kok Jibril ambek malaikat sing ora ketua ya tentu afdal sing ketua. Ya padha nabi sing berjuang tarung lawan Firaun ambek sing dolanan ning swarga ya afdal sing tarung. Paham ya? Wis pokoke ngono di sini apa? Hadza wa qaumun fasalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu pada. Mulane cara kula tetep paling bener madzhab ahli sunnah wal jamaah. Nak Quran itu qadhi, ya nak Quran itu qadhi. Bukine Nabi Idris itu nggih belajar Quran. Jadi kabeh nabi tahu belajar kitab papat termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggal trik ngadepi malaikat paham ya. Terus dari Malik apa ben roh neraka. Yo jenenge kasih pangeran. Kabeh lek sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Kang mesti swarga. Swarga. Ayo balik njere dosa. Khalidina iya. Itu syaratnya mesti swarga kudu liwatin neraka. Wes liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa itu Idris tak kembali lagi di dunia. Aku direncana swarga petakok Nabi Idris aku termasuk nabi sing ben ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta urung sandale. Wah, aku sekali ketemu tak kekno iki. Paling muni kaya aku udah ketemu. Oh, no. Tapi apapun nah dekne dadi keramat, dadi mukjizat termasuk muga sakit mbek malaikat. Nah iku dekne yo duwe sing. Nabi Idris itu tahun nangis, ya Allah, saya itu kasihan sama malaikat sing ngurusi sering. Sing ngurusi kewan ribet. Malaikat ngurusi kowe yo ribet terus. Apa itu rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok, mulane wong turu iku rahmate pas-pasan, mergo sering ngorok. Ini dari cara wong kuno iku ora kediman apa rezeki mergo ditinggal apa. Mergo rezeki iku koyo paket, naruh di tanda tangane rong dikekno. Bareng wae teko ora ono sing tanda tangan. Akhire diabaikan apa. Wong kok yang turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakok iya Idris mayubika sinanges nopo iku. Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong ngurusi kewan kabeh kaya apa sing ngurusi kayak apa? Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus, lah maksudnya piye terus? Atas nama saya nabimu dan kekasihmu berilah keringanan malaikat yang membawa matahari. Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa, walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur matahari itu wajah sifatan mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya, ya Allah kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini? Didoai abdi Iblis karena kawulaku jenis Iblis itu dengakno supaya kowe diringan. Kok sakit itu. Wah, akhirnya malaikat gentenan nangis iki. Jadi malaikat itu duwe etika di mukafaah apa? Ya Allah, atas nama Iblis telah meringankan bebanku, maka angkat dia di makanan aliyah di tempat yang luhur. Iblis beri hak terbang ke alam malakut. Itu terbang. Karena alam malakut mau ketemu Israel, ketemu Wali, itu awal ceritanya ngono. Jadi gara-gara mau saake hamalatus samsi, malaikat sing rumat sering. Iki ana peluang kowe ndonga ya. Apa lah wah makhluk. Ya Allah, saake malaikat sing ngurusi santri curahku. Kaya apa ambune pas ngorok. Lah iki sing iku nak malaikat iku simpati, kowe mesti diwales apa? Itu awal mula. Nah, nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya ora leveling, kaya Nabi Ibrahim.
ketemu Namrud diwogo tentu Idris Ibrahim ora kelas no? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Ini hada wa qaumun fasalu ifadalu wa ba'du kullin ba'dahu. Jadi Nabi Idris karena ning bab dakwah wis ora ono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi. Tapi kan tetap enggak kelasnya. Napa? Mengenai temriki wal anbiya yalunahu fil fadli dawe bahmun wa afdaluhum ya ulul asmi. Napa wa afdaluhum ya ulul asmi karena berat wahum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh semua bagiatur rusul. Ya tentu ketuanya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kurang setunggal mesti wahum Muhammad ya. Ya mestinya wahum kurang ya tambah kan wahum Muhammad wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh. Ini lho wa afdaluhum ulul asmi wahum mestinya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam terus Ibrahim, Isa, Musa, Nuh. Semua bagiatur rusul wasairul anbiya ma'a tafdili ba'dihim ala semangane sing yo sing kangelan luwih afdal. Kalau keben temen Nabi Idris. Yo sampeyan kowe nak santriku tak ajak boleh sandale sapa? Oh, sekali ketemu tetep niki lho Mbah sandale jenengan pun wong. Monggo nak badhe medal muni. Artinya apa? Ini peringatan di kula jenengan. Mahabbah maknawiyah ini yang penting ditanamkan ulama. Kalau orang mencintai Allah dan Rasul, mencintai Quran, mencintai santri, mencintai kebenaran, meskipun dia agak dipenjara secara fisik, pasti dia ini akan terpenjara secara maknawi. Pasti tidak kemana-mana. Pasti apa? Tidak kemana-mana. Jadi misalnya kayak senang bojomu, ya tetap di seputar-seputar situ. Soal larang beli mungkin wayo nomor loro pokoknya gak jauh-jauh di situ. Dan ini penting kalau pengen ngembang nonton jenengan. Jadi yang diwajibkan oleh ulama adalah kita mencintai Allah dan Rasul. Karena kalau cinta itu pasti di seputar kolongan situ, tidak kemana-mana. Jadi kalau kita mencintai Allah, mencintai hukumnya Allah pasti di kolom itu, tidak kemana-mana. Meskipun kita ada di penjara secara fisik, tapi akan di penjara secara maknawi, akan di penjara secara apa? Manawi. Manawi itu tadi fisiknya kita bebas, tapi agak kemana-mana karena diikat oleh mahabbatullah wa mahabbatullah Rasul. Ini disebut nama al-arif billah nama asirun dia marbutun dan cancang dihubungi kelan seneng dengan nama Allah. Nah cara kula ya sebanyak mungkin umat Islam itu punya seperti itu dalam banyak hal, sehingga kita itu tidak perlu lagi penjara fisik. Ya saya ulang lagi, kita tidak perlu lagi penjara fisik. Penjara fisik itu repot. Selain tidak efektif juga, ya juga tadi ya apa ya, kalau berko penjara ya potensinya ya kembali lagi. Tapi kalau orang itu hatinya bisa dipenjara oleh mahabbatullah wa rasuli itu luar biasa. Lalu disebut walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Karena kalau sering sinau banget. Tentu mau sering sinau banget. Itu di situ ada keterangan begini. Mungkin cerita uang wedi ambek bapake misalnya. Itu ya rawani marek. Seneng banget itu ya rawani marek. Itu ada, ini cerita orang normal, dan orang normal itu serahkan itu. Misalnya gini, kamu wedi mbak ibumu ya rawani marek, seneng banget ya rawani. Itu yang dilakukan Sayyidina Ali. Ketika ditanya, kenapa saya tidak melihat engkau makan bersama ibu kamu? Kata Sayyidina Ali, takut saya kalau ibu saya misalnya punya ibu ayam goreng, sudah punya rencana pedisian tak cukup aku. Ya, asal kamu tengah elek kan lah, mangan bareng ibu kan. Nah artinya apa? Ya seneng ya marah rawani awal karena takut misalnya itu kan. Kenapa kamu tidak pernah makan bersama ibu kamu? Jadi ini takut saya. Ibu saya di hidangan itu seneng misalnya dalam konteks Indonesia seneng apa? Ayam goreng juga serobot. Wes, belum putus asa. Akhirnya milih tempe. Lo tekan tempe kok serobot bisa. Sehingga masyhur tuh makalah Indonesia itu tidak pernah makan bersama. Sama mungkin orang tertentu yang mencintai gurunya itu tidak berani bareng karena takut ganggu, takut macam-macam. Saat pemandangan macam-macam. Nah, jadi orang itu cara seneng dan cara itu mirip-mirip. Itu kata Imam Ghazali karena khauf dan roja itu mirip-mirip. Nah, sama, gue misalnya seneng cawe itu, seneng bojomu, lagi asik maca, mbak lipstick, buat lambine anyar. Api gue itu ramor-ramor, mesti kayak ganggu.
Bojomu nak awake ayu seneng ya seneng wae awake ayu. Tapi nak kowe seneng kan mesum ben ngeloni. Lah itu kan dunia yang berbeda. Bojo lagi seneng klambi anyar diganggu malah mbek kowe mbok coplo iku kan gak fair. Lah nak kowe seneng tenan. Yo duwi, maksudnya duwi ben nikmati nganggo lipstik, nikmati nganggo klambi anyar, pamer mbek kancan. Malah kok parani kene haram. Artinya wong iki bakas wong normal ya. Jadi wong seneng ambek wong gedhe ku padha-padha menghindar. Apa? Menghindar. Wong ora normal iku ora ukuran ya, ora ukuran. Wong normal iki ya angel ya. Nah, sehingga kenapa ada wali ditanya, kapan kamu menikmati Allah? Jawabnya dia dulu, ketika saya menjauh dari Allah. Bukan menjauh dengan makna orang fasik itu enggak, dia menghindari sesuatu yang terkait Allah karena malu. Kalau enggak, makanya saya pernah cerita di ngaji ini, ada wali yang dia jadi wali karena sholat di shaf awal. Dia malu kalau dipanggil Allah kok tidak yang terdepan, hingga dia sholatnya shaf awal terus. Ketika dia merasa wali paling elit karena yang amal seperti itu, ternyata diberitahu sama Allah kalau wali yang kelasnya dia itu yang sholat di pagar masjid, bahkan di luarnya. Ketika yang di situ, kenapa kamu wali juga udah sholat di belakang? Jawabnya, aku iku isin dosa aku akeh, awak ora bener kok ngarep, sawangane kok paling bener. Ini kan tapi aja tiru lho, cek guri. Ora usah mbok tiru kelakuane wis ngono. Jadi nek kowe guri kan gak karena wali tadi, pancen pemalas no. Iku wis ora wali. Umpama niru-niru ya gawe kan ora asli, maksudnya sing wali asli sing tak critakno iku. Nek kowe niru-niru kan wis gawe, iku wis gak sah ora wis. Itu plagiat ora nang kampus itu. Lah jenenge wong iya mbok bajak ya. Jadi kowe ora iso niru kan ya mergo kan aku guri niru kula isin Gus Wan pengen aku arep plagiat gitu ora kampus gak sah. Tapi dulu ada wali malah justru seperti itu. Makanya ini kan pelajaran bagi saya jenengan. Jadi yang penting kita ini sebanyak mungkin menciptakan penjara manawi. Kalau itu sukses itu umat Islam luar biasa. Wanu ngerasa, makanya saya ulang lagi saya itu berhubung yang sekolah kurikulum sudah banyak, yang bikin yayasan formal sudah banyak, yang ingin alim, ingin doktor tafsir fikih banyak, yang ingin punya gelar dalam disiplin ilmu tertentu banyak. Saya itu ingin ada yang selalu tetap seperti saya. Karena kelemahannya sistem kurikulum atau gelar resmi, tentu ini kebaikannya juga banyak. Saya ulang lagi, kebaikannya juga banyak. Tapi masalahnya adalah ini terfisikkan, agama terfisikkan. Saya beri contoh gini, ini yang nyata, bukan jari. Saya punya teman, dia cara berpikir, Gus kita harus bikin kurikulum. Karena kalau kita tidak punya dokter fikih atau dokter tafsir atau dokter ahli sunnah namanya, lalu nanti yang jabat di Kemenak orang-orang Wahabi atau Salafi Wahabi, nanti ya kebijakan Indonesia diarahkan Salafi Wahabi. Jadi lama-lama kayak Wali Songo itu tidak dikatakan pusat sejarah tapi pusat kemusyrikan. Karena rombongan Wali Songo ini rombongan kemusyrikan. Mau ketuanya ya ketua. Nanti mereka. Nah, tapi kalau yang megang di departemen itu orang-orang Sunni kan mesti diarahkan ke Sunni juga. Oke, itu baik sekali. Tapi saya bilang gini, secara matematika bisa dihitung. Lembaga kenegaraan departemen Kemenak lah